Policía arrestó con el dos personas durante el bypass operation alina talon-talon anoche. Iya pwede también sila arresta con el dos personas tamampat session alina Cabato Road Tetuan enante madrugada. Mga alas 6 anoche. El personal del SAED sub del Police Station 6 Alina Tetuan junto con el Diila Jefe, el Police Superintendent Nonito Asdaya conduce bypass operation Alina Talon-Talon Loop resulta del arresto de este si PO2 Jeffrey Herbano, antes miembro del PNP y residente de Barangay Tetuan, y el de su compañero si Alan Mapa, residente de Bagondalan. Con el mga sospecha pwede kumpiskal 11 pakete de sospecho shabu, el 200 pesos marcausen y el mga drug paraphernalia. Mientras tanto, mga alas 3:30 enante madrugada, el jefe del Police Station 6 na Tetuan, el Police Superintendent Nonito Asdai, yaman anunciada ali parte na Cabato Road. Ya pwede kuhin na acto con estos kanda Joseph Sevilla Ibuntia, 31 años, y si Roldan Lomiles, 22 años, tamampat session na kanto'y kamino cerca lang na Rio. Ya pwede sila kumpiska con el un pakete de sospecho shabu, cuantos mga aluminum foil y el de ila cellphone. Con el mga sospecho ay pone bajo na investigasyon, y detenido ay ara alina celda del Police Station 6 na Tetuan. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.